Í þættinum í dag komið því að setja börn í fókus og við ætlum að byrja á ungbarnasundi en ungbarnasund nýtur mikilla vinsælda allt land. Já, það alltaf líf hér, líf og læti. Og hvaða krakka ertu með hérna í dag? Heyrðu, þetta krakkasundsnámskeið. Þau eru á aldrinum, þetta elsti hópurinn. Þau eru svona 3 ára á 4 ári. Já. Og sum eru búin að vera lengi hjá þér? Megnið ævinni? Já, sum eru hérna námskeið, byrjuðu kannski ungbarnasundi og svo hafa þau bara svona komið sumir alltaf og sumir komið bara svona stundum en ég hef verið með svona 1 námskeið á vorin og 1 á haustin sko. En hversu ung eru þau þegar þau byrja í hjá? Já, í krakkasundinni þá eru þau að byrja svona 1.5 árs. Já. Og svona ungbarnasundi, það eru ennþá? Það eru ennþá yngra og það eru svona fleiri námskeið í gangi þar og við erum 2 sem sjáum það og þá eru þau að byrja svona frá 3.5 mánaða og upp í 9 mánaði, eftirleys. Ég legg bara áherslu á að líði vel og hafi gaman að þessu. Það eru leikir og æfingar bara til þess að æfa sig að kafa, æfa sig að fljóta og hérna og reyna að koma sig bara áfram í vatninu. Foreldrarnir sjá þau, þau eru alltaf að hafa foreldrar með sig og bara virkja þau og bara að gera eitthvað saman skemmtilegt. Eru þessu börn ekki alveg snillingar í hérna sundi strax frá byrjun? Það er náttúrulega eitt og eitt sem maður finnst bara ekkert gaman sko og það er alltaf lagi en hérna, en maður bara ekkert gefa stund, það skiptir bara máli að fara í sund og hérna, og með því að fara stundum sum þurfa að hafa svona námskeið til þess að hérna íta á sig og það er svona að gera maður líka fjölbreyttari æfingar heldur en að maður fer bara með þeim í sund sko, svona. Það er ekki vatnshræðsla? Rosalega lítið það í þessum aðeins. Það er nummer 1, 2, 3 og gera bara það sem barninu þykir þægilegt og maður er ekkert að pína því einn en eitt. Það er grundvallaratriði. Ég sé það er 1 pabbi í dag, hversu Já. Margir koma? Það voru mjög margir síðast og ég sagði að þið myndi koma. Nei, þetta búið misjátt. Já, það er hérna. Eru þeir kannski jafnduglir að koma mömmunnar eða? Já, og sérstaklega með þessum eldri, sko. Já, þá er það alveg. Já, ég myndi segja að það væri bara voða. Það er bara misjátt, sko. Þannig að ég hætti að taka eftir þessu, sko. Hvað gefur þetta börnum? Heyrðu, ég fæ nú að heyra sögur af því að þau eru baðinu heima og já, Inga er að gera þetta og Inga er að gera hitt, sko, þau eru að láta dýrin sín eða dúkkurnar gera það sem að, þannig að þau virðast nú taka þetta með sér heim og yfirfæra eitthvað svolítið á tanga og og langflestum þykir þetta rosalega skemmtilegt, sko. Og svo náttúrulega bara eru þau verða vassvön og bara búa í vilt átti. Sundmeistarar framtíður hennar? Já, það er samt ekki markmið, sko. Það er aðalega að hafa gaman að þessu. Þá færum við okkur í Skagafjörð en þar hefur starf með börnum byggt á því að það þurfi heilt þorp til að ala upp barn. And shout and let it all out. And
and scream and shout and let it out. We saying, oh, we oh, we oh, we oh. You are now, now rocking with Will.i.am and Britney, bitch. Þetta svokallega vinaverkefni fór af stað 2008 inn í Skagafirði og samstarfsverkefni leik, grunn og framhaldsskóla og foreldra. Þannig að þetta við nýtum það að við lítið samfélag og getum unnið saman og þetta snýst kannski svolítið það að skapa vettvang fyrir börn til að vera saman hérna í Skagafirði og eins að skapa vettvang fyrir foreldra að hittast og ræða saman og svona þetta reynir fyrst og fremst forvarnir. Sem við með ræðir, en sem við reynum að vinna með á margvíslegan hátt. En þið eru líka að taka íþróttafélögin inn í þetta? Já, við tökum íþróttafélögin, við reynum að koma, bera allstæðan yfir bara fæti, þar sem að umræðir börn og úlinga. Þannig að við getum átt samstarf við hvern þann sem að vinna með börn, hvort sem það eru skátarnir eða kirkjan eða íþróttahreyfingin, það bara við tökum alla með og það það sem að við teljum að sé hagur okkar, að við getum öll verið saman í þessu. Og þetta konsept með að það þarf heilt þorp til alveg barð. Þannig að við svona svolítið horfum í þá hugmyndafræði. En hvernig hefur það gengið í raun og veru að fá þetta til að virka? Því ég myndi segja að það hafi gengið vel. En við erum auðvitað alltaf að reyna að finna nýjar leiðir og hérna, komið fleiri og fleiri hugmyndir. Við erum bæði, hérna, þegar að verkefni fór af stað, þá héldum við stóran fund með hérna öllum þessum aðlum sem ég nefndi á nú samfélaginu og vörpuðum fram þessari spurningu hvernig getum við hér í þessu samfélagi hjálpast að við að búa þannig að börn hér upplifi ekki vinalösa æsku og fengum fullt af hugmyndum þannig að frá bæði þröngunum, foreldrum og öllum þeim sem að koma að þessari vinnu og höfum verið að nýta þær hugmyndir heilmikið síðan í fyrra vetur þá héldum við sambærilegan dag með nemendum og vörpuðum fram sömu spurningu og fengum líka fullt af hugmyndum, bara öðruvísi hugmyndum sem að koma þá frá krökkunum sjálfum. Og meðal annars kom fram þessi hugmyndum að halda eitt stóran vinadag hérna í Skagafirði og það til dæmis það sem við erum að fara að gera núna, að við söfnum saman öllum krökkum á skólaaldri í Skagafirði plus 5 ára börnunum skólahópum, þau koma líka og svo fjölbrautaskólar nemar svona aðeins á seinnasti inn í daginn en þar eigum við saman svona bara dag þar sem við gerum eitthvað gaman saman og skemmtum okkur svolítið og krakkarnir fótt tækifæri til þess að hittast í árgöngum þannig að það svona ein hugmyndin. En það að farfa hafa þau, annars eða börnin og hins vegar kannski foreldrar, ef að þau upplifa sig vinalaus? Þá, að því eins og ég segi, þetta alltaf samstarf, en til dæmis, eins og ég nefndi hann, þá þetta fyrst og fremst forvarnir sem við svona, þar sem við reynum að fyrirbyggja, en ef við erum til að tala barn sem vinalaust, þá getur að leita inn í þetta vinaverkefni og það starfandi vinateymi sem hittist reglulega og ef að barni vísað inn í vinateymi, þá auðvitað farði yfir það hvað hefur verið gert og svo framvegis og þetta náttúrulega yfirleitt alltaf samstarf þá við skólan fyrst og fremst og svo eins allar þær tómstyrtir sem barnið í og þá er unnið gerð aðgerðar áallun og svo unnið í samvinnu við foreldra og það er auðvitað bara mismunandi eftir hvað leiðir eru farnar en það er, já, getur bæði verið fræðsla inn í skólan, við tölum við foreldrana, er einnig hvað sem er, sko. Það þekka það þeir sem hafa verið að vinna með börnum að vinalaust barn er mjög einmana. Já. Og það er það sem að það er í rauninni ástæðan fyrir því að þetta verkefni fer af stað. Í rauninni þessi upplifun að í rauninni sá við það að við erum auðvitað eins og allstar annars þar með börn sem eru vinalaus og það að standa sem foreldri og að gera eitthvað í málunum er bara hunderfitt.
og þá miklu óþægilegra. En það til alls konar teygjur. Hvernig teygjur best að nota og hvaða teygjur finnst ykkur fallegastar? Mér sem ætla bara best að nota það sem teygjast vel og mér sem mjög fallegt ef það svona skiptar í lit. Og mér finnst þessar hérna flottastar út eða svona grænara utan og hvítara innan og mér finnst langt best að nota þau út eða teygjast svo vel og svona. En hverjir geta búið til svona hluti úr þessum teygjum? Þetta alveg bara fyrir smábörn? Já, það geta allir gert þetta, sko. Og þetta jafnt fyrir bæði stráka og stelpur? Já. Ungmennin Sex og Dalvík hafa þó ekki bara búið til teygjuarbörn sér til skemmtunar, heldur hafa þau látið gott að sér leiða með framleiðslunni með því að selja böndin á Dalvík, en ágóðin mun renna til rannsókn á krabbamein í blöðruhálskirtli á Sjúkrósn og Akureyri. Segjum mig þá aðeins betur frá þessari sölu. Hvar hafið þið verið að selja arbundin og hvernig hefur það gengið? Bara vel. Við höfum bara verið hérna á Dalvík að selja. Við höfum bara verið hérna bara í háa hverfuna upp í hverfinu og hérna fyrir neðan. Dalvíkingar eru greinlega hrifnir af arbundunum því hópurinn hefur selt gúmmíarbund fyrir 75.000 krónur. En hvers vegna völdu þau að styðja við blöðruhálskrabbameinsrannsóknir? Já, af hennars hérna reyðböku hefur fengið það og erum með það og erum með svona aðalega að gera þetta honum. En hvað vill fullari fólk alveg ganga með svona gúmmiarbönd? Já, kannski er það, kannski, ég veit ekki alveg hvað að gefa við það, kannski gefa bara litlu krakkinu sín með eitthvað, ég veit ekki. En eru þau hætt framleiðslunni, eru þau hætt að selja arböndin núna, eru þau búin að afhenda peningarna eða? Ég veit það ekki alveg, sko. Ég ætlum kannski, kannski ætlum að halda áfram, ég veit það samt ekki alveg, því við erum búin að fara daldið mikið, sko, hérna í Dalvík. En ég held samt að við erum bara hægt, sko. Þetta er bara með ganga vel.